Hej, Surprise Show isiginnaarpat, uanga ateqarpunga. Uanga. Unnummut isiginnaagassagut marloqiusaapput aasiit. Aallaqqaammut isiginnaassavarput UNICEF-iminngaanniit One Minute Workshoppertoqarnerani filmiliat. Taava aappassaani Sisimiut TV filmiliarinikuusoq 16 Scooterit pillugit isiginnaassavarput. Massakkut takulaariartigu UNICEF One Minute Workshop. And somebody comes in and suddenly everything's over again and he's still just working. A dream. A dream. Okay. Ooh, child, things are gonna get easier. Ooh, child, things will get brighter. Ooh, child, things are gonna get easier. Ooh, child, things. Nunarsuarmi meeqqat ajunngitsumik pineqarnersaat pillugu suliniaqatigiiffik. Tassa uagut nunaninngaanniit minnerninngaanneertugut toqqaannarneqarpugut ila tulluartutut tassa aperineqarpugut ilaarusunnerluta. Kisianni soorlu Norgekkut, Finlandikkut taavalu allat nunat anginerit. Taakkua qanormaa, internettikkunngutsiarpoq unammisinneqarnikuupput imaluunniit. Tassa aappiissinniusassuaq sooq ilaasariaqarnersoq taakkuullutik. Taakkua nunat anginerninngaanneersut filmiliornermut soqutigisaqarput, misilittagaqarnikuusimallugulu. Tassa atuarfimmiillunga taava ilinniartitsisora aperisoq. Ja. Allaffimmukarpallalaarsinnaavit taava tassa qummukarlunga aperigaanga. Islandimukarusuppit? Taava. Ja. Taava sussagama filmiliorlunga taava takutippaa. Taava soorunami angivallappunga. Qanoq sivisutigisumik taakaniittusi? Ulloq qanilli peqanngilagut taava efterårsferiarnitsinni suliaagama. Taakani efterårsferiarpugut. Is it worth it? Can you even hear me? Standing with you, spotlight on me. Not enough to feed the hungry. I'm tired and I've felt it for a while now. This sea of lonely, the taste of ink is getting old. It's 4 o'clock in the fucking morning. Each day gets more and more like the last day. Still I can see it coming. While I'm standing in the river drowning. This could be my chance to break out. This could be my chance to say goodbye. ekki neitt, það er mjög slæmt ástand hérna sem við þurfum að taka á. Það kemur ekki til greina. Það meikar ekki sens, skilurðu. Bara, þetta bara kemur ekki til greina. Við tökum ekki þátt í svona helvítis rugli. Þetta er bara rugl, skilurðu. Taamaattorissanngivippoq, paasinngivippassinga tamassi, nalunngilara. Taamaaliorussi una. Ajorpoq, atorsinnaanngilaq, ajorluinnaqqissaarpoq. Nej, Já, mjög stranglega eftir. Lögreglan verður látin hafa eftirlit með þessu. Мам, здравствуй. А можно мне на интервью пойти? Нет. Ну, как всегда. Qayg'urmagin, dugonam, aytgan edi-ku qancha. Seni u sevolmasdi, sen o'zing istagancha. Jondan ortiq ko'rganing, dili, dili boshqa ekan. Massakkullu Sisimiut TV filmiliaa snescooterertaq pillugit takulaassavarput. Eqqaamallugu snescootererneq ulorianarsinnaavoq. Tingallattaartaleramali imatut mikisumik ilaa soorunami aallartippoq, taava annertusiartuaarluni, taava pissanganeq takkuttalertarpoq. Pissanganeq taanna pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuarput. Pissanganissartaa tassa. Pissanganarnera. Nuunnequtaagami. Ulorianartuniikkaa tingallattaarlunga soorlu. Taava pissanganartua taanna. Immaqa nuannequtaanerparujuuvoq taanna pinnguarneq pissangalluni. Pisinnaasara ilikkarnikuuara uanga, taava soorlu pilerinartumik takuuma sivitsuullugu eqqarsaatigeqqaariarlunga ilaannikkut aatsaat misilittarpakka. Koncentrereqqaalaarlunga aatsaat misilissinnaasarpakka ilaannikkut. Ivik Diolu inuusuttuaranngulerlutik snescootereqqaartalerput sungiussaartornertillu ilutigalugu misileraasalerlutik. Meerarsuullunga tassa snescootertalerpunga qangali. Taava kisianni snescooterinik pinnguartalerpunga, Iluameersuni snescooteritaaqqaarama 99-imi. Taava taamanili snescooterimi pitsaasunik pitaariarama snescooteri pinngitsoorsinnaajunnaarpakka taamanili. Pinnguarneq soqutigilerpara Alaskamiikkama 2001-imi. Taava aatsaat snescooternerup isumartavia paasivara tassani. Pinnguartunik isiginnaarama qatanngutisiak pinnguartorujussuugami, taava ilangerusulerakkit nuannersillugulu massakkut. Taava ingerlateqqiinnariga. Snescooterinik pinnguarneq assigiinngitsunik periuseqarfigineqarsinnaavoq. Tamakkualu Iviup Diollu misilerarlugit ilinniartarpaat. Pinnguartarpugut snescooterinik taava tassami pinnguarnerinnaaneruvoq. Kisianni illoqarfimmi ungasippallaarneq ajorpugut. Illoqarfimmi qannerusumik pinnguarnerusarpugut. Soorlu lifteqaanngilaarlugu missaani. Tingallattarfinni ujarlertarpugut sapinngisamik angisuunik torraasunik. Taava tingallattaartarpugut taava tricksiliorniakuilluta tamakkua. The faster we're falling, we're stopping and stalling, we're running in circles again. Just as things were looking up, you said it wasn't good enough, but still we're trying one more time. Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far. 'Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head instead of going under. 'Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head instead of going under, instead of going under. Sisimiut eqqaanilu nuna snescootererfigineqarsinnaasoq annertoorujussuuvoq, ukiulerneranilu apilaaginnartoq snescooterertoqalersarpoq. Decembarip missaaninngaanniit taava ukioq manna iluatsitsitallassimapput ilakka novembarip missaani snescootertalersimapput. Maajip naanissaata tungaanussaaq apisaqattaalaassappat. Sisimiut snescootererfissartaa ammasorujussuugami. Soorlu Kangerlussualiarsinnaavugut taavalu aqqutikitsumut. Tassa tamarmi aqqutissaa imatut ajornarnerpaajunnginnami ammasorujussuuvoq. Tamaasa pigamigit tamaani snescootererfissartaani. Sivingasuut ulorianartut manissut tamaasa pigamigit. Nuannernerpaajuvoq Sisimiuni illuni snescootererfigissallugu. Tulluarnerpaajuvoq maani snescootererfigissallugu Kalaallit Nunaanni. Nuummi snescootererfissartaa misilinnikuuaa Nuummi matoqqanermut tassami. Imatut snescooterillaqqinngikkaanni ungasittuliartoqarsinnaanngilaq Nuummi. Timersuutini assigiinngitsuni periaatsit assigiinngitsut taaguuteqartinneqartarput, snescooterertartullu pinnguaatitik aamma taaguusersortarpaat. Supermani, Cliffhangeri, No Handilu tamakku assigiinngilaartukkaarput. Amerikkarmiut taamani taalluaannarani atsersuinikuugamik tamakkua pillugit. Taava kalaallisuunngortinnissaa nalungajaavikkatsigu. Snescooteri motocrossillu taavalu cykelit tricksiliortariaatsit assigiittorujussuupput atii, assigiipput atii soorlu Supermanit tamakkua seat grabit. Taava tamakkua snescooteri motocrossillu assigiipput tricksit atii. Snescooterit apeqqutaasorujussuupput qanoq ittuussanersut, soorlu pantseranik tingallattaarsinnaanngilagut, pantsera langtursutaagami. Taava soorlu F7 snescooterigut massakkut taavalu tassami pinnguassutaanerusut sukkaniutit tamakkua pinnguarissallugit iluarnerupput oqinnerugami. Taavalu sakkortujaajullutik støddæmperi portunerit, tamakku vandringeqarnerit. Pinnguassatut sanaajugami. Tulluarsarlugillu tamakkununnga tingallannut sukkaniutinullu. Iluamik tunni ilinniaraanni taava aserortuunnginnissaq taanna piniartarparput. Aserortoornaveersaarluta iluamik tunniarsaraluta. Tingallattaarneq ilinnialeqqaaratsigu soorlu tingallaat mikisut immannguaq tingallattarlugu taava annertutikkiartuaarlugit aqunnissaa ilikkartarparput taava snescooterit qanoq aqussanersut. Taava tuffissaq aamma apeqqutaasorujussuuvoq tassani assigiinnarpaa, soorlu tingallanik ilinniarnermi tassani ilikkarneqartarpoq. Snescooterinik pinnguarneq ilorianartuuvoq, sungiusimanngikkaannilu ajutoornissaq qanittuaraasarpoq. Ajoqusilaartuaannarpugut. Immaqa snescooternermut ataatsimut soorlu ajoquserneq ataaseq annikitsoq. Snescooterit totalskadernikuuakka ataasiarlunga taava qutora napillugu. Qitiaanapivoq. Sunaajorpa? Qitiaat kimmera. Qungasera niaqora assakka. Manna aquutaanut aporama. Ajunngilaq. Naa. Naamik. Ajunngilaq. Suu. Toqummukin. Pissingajavikkaluarama. Qattangaatsiarputit. Ilumut. Step next. Ungasaalluuit ilannguteriaannaavoq. Shikka. Uamak tunnarliorsutigivalaarakkit. Suu. Ajunngillat. Suu. Ajunngillat. Qanoq ippa? Ha? Nuanneq. Sisimiuni aqquserumik qulaatseqqaarpoq. Mittarfiutuami. Una ila qaangeqqaara. Suu. Qaangeqqavat. Pinnguarnermi ajoquserujussuartoqarsinnaavoq. Taamalu pisoqarsinnaanera Iliup Diup kammalaataasalu sillimaffiginiartarpaat. Tuajornerpaamik ornittarparput taava qanoq ajortiginersoq soorunami apereqqaartarparput imatut ajutoortoqavataarnikuunnginnami suli. Kisianni ikiorniartarparput soorunami. Motorilinnik akitsuusersuisarneq Kalaallit Nunaanni qaffasippoq, snescooterillu akitsuusersorneqarluartartunut ilaapput. Snescooter eqqarsaatigalugit afgifti annertuallaarpoq. Annertuallaaqaaq. Afgifteqarsinnaagaluarpoq kisianni annikinnerugaluaruni pitsaanerussagaluarpoq. Snescooterisisut amerlanerussapput snescooteripalaat ajortut nutaanngitsut immaqa ikinnerussagaluarput taava. Tassa afgifti millisinnaagaluarpat inuuneq oqinnerulaalissagaluarpoq uagutsinnut inunnullu allanut immaqa snescooterinik pinnguarusuttunut tamakkuninnga soorlu nuannarisalinnut. Supro Show naasariaqalerami unnuk qujanarujussuaq isiginnaaravit. Tullissaani takussaagut.